Everything under control. Бүх юм хяналтанд байгаа биз дээ гэж. So let us speak a little bit about the given topic, Lojong. За, ингээд дараагийн одоо сэдэв маань бол одоо төвдөр бол ложон гэж байгаа, англиар training the mind гэж. Энэ одоо яг үгчлэн орчуулахлаар төвдөр бол ложон гэдэг нь оюун ухааныг жунтан руу гэж. Жунтан руу. Одоо оюун ухааны дадлага биш ээ. Судлах ложон. Англиар бол training. Training. Дадлагжуулах. Гэж яг төвд дээрээ ингээд нэг төвд англи хоёр нь жоохон зөрүүтэй орчуулагдаад байгаа юм аа. Ямар ч гэсэн уламжилт орчуулгаар бол оюуны судлах үе гэж монголчууд бол тэгж орчуулдаг. Жондар. Практик хийх, дадлагжуулах ч юм уу, тиймэрхүү утгатайгаар шүү. Уламжилт орчуулгаар бол оюун судлах үе гэж явдаг. དེ་སོང་། བྱས་ཙང་ད་ལྟ་ངས་གི་ང་ཚོ་ཁྱེད་རང་ཚོ་བཀྲམ་འདི་འདི་ཆ་ཚང་ད་ན་ཞོགས་ཀས་ནས་ངས་བཤད་དེ་ཚང་མ་བློ་སྦྱོང་རེད་འདི། За, тэгээ өнөө тэгээд ложон гэдэг маань бол өнөө өглөөнөөс эхэлж одоо ярьсан одоо бүх зүйлүүдийг бол ложон гэж байгаа юм шүү. Ложон гинэ гэж. སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་གསུངས་པའི་ཆོས་ཚང་མ་བློ་སྦྱོང་རེད། Бурхан багшийн одоо айлдсан бүх сургаалууд бидний оюун ухааныг одоо дадлагжуулах, оюун ухааныг одоо сургах, дадлагжуулах ийм одоо ном айлдварууд юм аа. བྱས་ཙང་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་གསུངས་པའི་ཆོས་དེ་བློ་སྦྱོང་མ་ཡིན་པ་བྱས། ཡང་དེ་ལས་གཞན་པ་གི་བློ་སྦྱོང་ཟེར་གཅིག་ཡོད་རེད་བསམ་ན་འདི་ནོར་བ་རེད། За, бурхан багшийн айлдсан сургаал нь нэг зүйл өөр юм байдаг. Тэрнээс өөр нэг зүйлийг одоо бид нэр одоо ингэж одоо дадлагжуулах гэж өөр нэг зүйлийг одоо практик хийх ёстой гэж бодох юм бол болохгүй. Энэ бол буруу ойлголт юм аа. ད་དེ་རིང་ཁྱེད་རང་ཚོ་འདི་ཡོང་ནས་བློ་སྦྱོང་སྐོར་ལ་གཙོ་བོ་ག་རེ་ཤེས་དགོས་རེད་ཟེར་ན། ད་ཤེས་པ་ཅིག་བཟོ་གི་ཡིན་ད་ང་ཚོ། За, тэгээд өнөөдөр бид нэр өглөөнөөс өнөө хүртэл, одоо хүртэл одоо ингэж суусан, олон зүйлийг сонссон. Тэр сонссон зүйлийг одоо бид нэр баттгаж юу практик хийх вэ гэдгээ одоо нэг бадж авах хэрэгтэй байна. ད་བློ་སྦྱོང་ཟེར་དུས་བློ་དེ་གཙོ་བོ་ལ་ག་རེ་ག་རེ་ལ་སྦྱང་དགོས་རེད་ཟེར་ན་བྱང་ཆུབ་སེམས་དང་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་གཉིས་ལ་སྦྱང་དགོས་ཀྱི་ཡོད་རེད། За, бидний одоо оюун гэдэг маань бол одоо хоёр зүйлийг, оюун ухаан дээр бол хоёр зүйлийг анхаарах хэрэгтэй байна. Нэгдүгээрт нь бол одоо бодит сэтгэл, хоёрдугаарт нь хоосон чанарын онол. Энэ хоёр зүйлийг одоо бид оюун ухаан дээр одоо хэрэгжүүлж, оюун ухаандаа хөгжүүлж авах нь чухал байна. ད་དེ་ཏོག་ཙམ་རྒྱས་པོ་སང་ཉིན་བཤད་ཀྱི་ཡིན། За, тэгээ энэ тухай одоо дэлгэрэнгүй маргааш одоо тайлбарланаа. ཡིན་ན་ཡང་དེ་རིང་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ག་རེ་ཤེས་དགོས་ཀྱི་རེད་ཟེར་ན། བྱང་ཆུབ་སེམས་དང་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་དེ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཤེས་པ་བྱེད་ཀྱི་ཡིན། За, тэгээд өнөөдрийн хувьд гэх юм бол бидний одоо онцгой чухалчилж одоо анхааран ойлгож авах ёстой зүйл маань юу гэхлээр энэ одоо бодит сэтгэлийн тухай, хоосон чанарын тухай одоо ерөнхий ойлголтыг бол бид нар өнөөдөр авах шаардлагатай байгаа. ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་ད་གིན་འགྲེལ་བཤད་བརྒྱབ་ཚར་ཡིན་པ། བྱང་ཆུབ་སེམས་ཟེར་ན་ག་རེ་ཟེར་ན། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དོན་དུ་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་སྙམ་པའི་བློ་གཅིག་ལ་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཟེར་གྱི་ཡོད་པ། За, тэгээ эхнийх нь бол одоо бодит сэтгэлийн тухай байгаа. Энэ бодит сэтгэлийг бол одоо ямар зүйл байдгийг түрүүн тайлбарласан шүү дээ гэж. ད་ངས་བྱང་ཆུབ་སེམས་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་ཁྱེད་རང་ཚོ་སོག་སྐད་སྒང་ལ་འདི་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་པ་ཁྱེད་རང་ལབ་རྒྱུ་དེ། За, одоо ингээд би та бүхнээс асуулт асууя. Бодит сэтгэл гэж юу вэ гэдгийг гэсэн асуулт асуун, та бүхэн бүгдээр буцаагаад хариулаарай гэж. Монголоор хариул. བྱང་ཆུབ་སེམས་ཟེར་ན་ག་རེ་རེད། Бодит сэтгэл гэж юу вэ? སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དོན་དུ་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་སྙམ་པའི་བློ་གཅིག་རེད། За, тэгээд буцаа би дахиад би өөрийнхөө асуултанд хариулъя гэж. ཧ་གོ་སོང་ངས། За, эх болсон одоо бусдын төлөө гэгээрэлд бурхны хутагт хүргье гэсэн одоо ийм одоо сэтгэлийг бодит сэтгэл гэж нэрлэх нэ гэж. བྱང་ཆུབ་སེམས་ཟེར་ན་ག་རེ་རེད། За, бодит сэтгэл гэж юу вэ? སྐད་ཆུང་དྲགས་ཤག་དེ། Жоохон сул дуугараад ах юм аа. སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དོན་དུ་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་སྙམ་པའི་བློ་གཅིག་ལ་ཟེར་གྱི་རེད། За, тэгээд одоо хамаг амьтдын төлөө бурхны хутгийг олъё гэсэн ийм сэтгэлийг бодит сэтгэл гэж хэлнэ гэж. ད་དོན་དག་ཧ་གོ་སོང་ང་། Гол нь утгыг нь бол ойлгосон биз дээ. Утгыг нь ойлгосон. ཨོ། ད་རྗེས་མ་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་ལབ་ན་ཨ་ལས། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དོན་དུ་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་སྙམ་པའི་བློ་གཅིག་ལ་ཟེར་གྱི་ཡོད་བསམ་ནས་འདི་ཧ་གོ་དགོས་རེད་ད། За, ингээд энэ цагаас эхлээд одоо бодит сэтгэл гэж одоо бодит сэтгэлийн тухай сонсох, бодит сэтгэл гэж одоо бодох үедээ нэг ийм зүйл байдаг даа гэдгийг одоо битгий мартаарай. Энийг одоо өөрсдөө хадгалж авч үлдэх хэрэгтэй байна. ད་དེ་རིང་རྡ་རམ་ས་ལ་ཕྱིན་ནས་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཟེར་ན་ག་རེ་ཡིན་པ་ཧ་གོ་རེད། ཧ་གོ་སོང་ལབ་ན་དཔེ་ཡག་པོ་བྱུང་རེད་ད། За, тэгээд өнөөдөр энэ удаад бид нар Даа рамсалаад ирээд хамгийн ихэнд бол одоо бодит сэтгэлийн тухай ойлгож авсан гэдэг ийм зүйлийг одоо бид нар одоо өөртөө бий болгох хэрэгтэй байна. Ийм бодит сэтгэл гэж юу байдгийг бид мэдэж авлаа гэж бодох хэрэгтэй. ད་རྡ་རམ་ས་ལ་ཕྱིན་ནས་ག་རེ་བྱུང་སོང་ལབ་ན། ཨ་ནི་ཉི་མ་གཉིས་ཚོགས་ཡིན། ཡག་པོ་བྱུང་སོང་ལབ་ན། ཡག་པོ་ག་རེ་བྱུང་སོང་ལབ་ན་ཞེ་དྲག་ཤེས་མེད་ན་ཕན་ཐོགས་ཡོད་མ། За, тэгээд Даа рамсалаад очиод 2 хоног одоо семинарт суусан. За, сайхан боллоо гэдэг. Тэгээд яг юу нь сайхан болсон юм бэ гэдээ асуухлаар дэлгэрэнгүй тайлбарлаж чадахгүй бол одоо үр дүн багатай байна гэсэн үг ээ гэж. ད་གཉིས་པ་དེ་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ། За, хоёрдугаарт нь бол одоо хоосон чанарыг оноож мэдсэн бэлэг оюун. ད་དེ་ནི་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་དུས་ད་སྟོང་པ་ཉིད་ཟེར་དེ་ག་རེ་ཡིན་མིན་ཏོག་ཙམ་ཞིག་འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་ཀྱི་ཡིན། За, тэгээд хоосон чанарын тухай одоо дэлгэрэнгүй тайлбарлах хэрэгтэй байдаг. ང་ཚོ་ཆོས་གང་དང་གང་ཡིན་ན་ཡོད་རེད་པ། ཆོས་གང་དང་གང་ཡིན་ན་ཡོད་རེད། За, юмс үзэгдлүүд байгаа шүү дээ. Одоо маш олон одоо юмс үзэгдлүүд, энэ бүхэн бүгдээрээ байгаа, байгаа гэж. དཔེར་ན་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཡོད་རེད། ང་དེ་ཡོད་རེད། དེ་ལེབ་ཊོབ་ཡོད་རེད། ད་རྒྱ་ཅོག་ཡོད་རེད། སྨྱུ་གུ་ཡོད་རེད། འདུག་ག། За, ингээд харахлаар энэ дотор олон зүйлүүд байна шүү дээ. Та нар байна, би байна, ширээн дээр одоо энэ компьютер байна, микрофон байна, ийм ширээ байна. Ингээл зөндөө олон зүйлүүд энэ дотор байгаа биз дээ. ཡོད་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡོད་སྟངས་དེ་ང་ཚོ་གི་སྣང་བ་ནང་བཞིན་ཅིག་ཡོད་མ་རེད། Ингээд байгаа боловч энэ бүхэн одоо ингээ оршиж байгаа, тийм ээ. Оршиж байгаа нь бол бидний бодсон шиг оршиж байгаа юм биш ээ. ང་རང་ཚོ་གིས་ག་འདྲས་ཅིག་བསམ་གྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ང་རང་ཕལ་ཆེར་རྟག་པ་རེད་བསམ་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་དང་། རྒྱུན་རིང་པོ་བསྡད་ཀྱི་ཡིན་བསམ་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་དང་། ཨ་ནི་ང་རྒྱུ་དང་རྐྱེན་མ་ལྟོས་པར་ང་རང་ངོས་ནས་ཡོད་རེད་བསམ་པ་འདྲ་བོ་དེ་འདྲའི་བསམ་བློ་འཁོར་གྱི་ཡོད་རེད། За, жишээлбэл, өөр дээрээ аваад үзэх юм бол би одоо ингээл байгаад байна. Өнөөдөр байна, маргааш ч байна, нөгөөдөр ч би байх болно гээл ингээл бодож байгаа, тийм ээ. За, тэгээд мөн одоо гадны ямар нэгэн одоо шалтгаан, гадны ямарваа нэгэн зүйлээс хамааралгүйгээр одоо би даан одоо оршиж байгаа гэж ингэж боддог. Бид нар бол ихэнх нь ингэж бодож байгаа. དཔེར་ན་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། དགེ་བཤེས་ལྷག་རྡོར་དེ་འདུག་གས་ལབ་ན། ཁྱེད་རང་ཚོ་འདུག་ཟེར་གྱི་རེད་བ། Жишээлбэл, одоо энэ дээр гэвш Лхагдор гэдэг хүн байна уу гэх юм бол та бүхэн бүгдээрээ байна гэж хариулна биз дээ. དགེ་བཤེས་ལྷག་རྡོར་མཐོང་གི་འདུག་གས། Гэвш Лхагдор гэдэг хүнийг харж гин үү гэнэ. མཐོང་གི་ཡོད་མ་རེད། Харахгүй байна уу? Харахгүй байна уу? མཐོང་གི་འདུག། Харж байна гэнэ. མཐོང་གི་འདུག་ཟེར། ཁྱེད་རང་ཚོ་མཐོང་བསྡད་ཡས་དེ་དགེ་བཤེས་ལྷག་རྡོར་གྱི་གཟུགས་པོ་རེད། Та нарыг харж байгаа чинь энэ гэвш Лхагдорын биеийг нь л харж байгаа болохоос биш гэвш Лхагдорыг харахгүй байна. དགེ་བཤེས་ལྷག་རྡོར་གྱི་གཟུགས་པོ་དེ་དགེ་བཤེས་ལྷག་རྡོར་མ་རེད་བ། Энэ гэвш Лхагдорын бие нь бол гэвш Лхагдор биш биз дээ. རེད་བ། མི་སུ་དང་སུ་ཡིན་ན་ཁོའི་གི་གཟུགས་པོ་དེ་ཁོ་རང་མ་རེད། ཁོའི་གི་སེམས་དེ་ཁོ་རང་མ་རེད། དེ་ལས་ལོགས་སུ་ཅིག་ཡོད་རེད་ང་ཟེར་མཁན་དེ། За, тэгээд ингээд үзэхлээр ямар ч хүн одоо миний бие, миний сэтгэл гэж ярьдаг биз дээ, тийм үү? Тэгэхээр тэр хүний бие нь тэр хүн биш, сэтгэл нь ч тэр хүн биш ээ. ལུས་དང་སེམས་དང་ཐ་སྙད་མང་པོ་ཅིག་ལ་ཚོགས་ནས་ནི་དགེ་བཤེས་ལྷག་རྡོར་ཞིག་ལབ་ཤག་རེད་མ་གཏོགས་ཀྱི། དེ་འདྲའི་མ་ཚོགས་པ་བྱས་ནས་དགེ་བཤེས་ལྷག་རྡོར་ཟེར་ནས་ཁོ་རང་ངོས་ནས་ཚུར་ཡོང་བསྡད་པ་འདི་ཡོད་མ་རེད། За, тэгэхээр ингээд ингэхлээр тэр хүний бие, сэтгэл гэх мэтчлэн олон зүйлийг одоо олон зүйлийг нийлбэрийг гэвш Лхагдор гэж нэрлэж байгаа юм аа. ང་ཚོས་ནམ་རྒྱུན་བསམ་བློ་ཞེ་དྲག་མ་བཏང་དུས། ཨ་ནི་ཁོ་རང་ངོས་ནས་ཡོད་པ་འདྲ་བོ་ཅིག་མཐོང་གི་ཡོད་རེད། ལྷག་པར་དུ་ཡུལ་འདི་ལ་སྡང་བ་སྐྱེ་ཡས་དང་ཡུལ་འདི་ལ་ཆགས་པ་སྐྱེ་བའི་སྐབས་ལ་དེ་འདྲ་བསམ་གི་ཡོད་རེད། За, тэгээд одоо тэр хүнийг ингээд харах үед одоо ингээд ердийн одоо ингээд ердийн ингээд нэг хандлага байгаа шүү дээ. Энэ хүнийг харангуутаа энэ хүн энд үнэхээр ингээд байна гэж боддог. Энэ нэг ингээд сууж байна гээд ингээд тодорхойлоод өөрөө ингээд бодоод байдаг. Ялангуяа одоо тэр хүнийг одоо ингэж одоо нэг хүнд одоо нэг нэгэндээ дурладаг, тийм үү? Ингээд нэг дурлах үед тэрийг үнэхээр одоо өстой яг хүчтэй бодож эхэлдэг биз дээ. Үнэхээр яг энд ингээд байна гээд хүчтэй боддог оо гэж. དེ་འདྲའི་བསམ་བློ་ལོག་པ་དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ནི་དཀའ་ངལ་མང་པོ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། За, тэг яг үнэндээ бол тэр хүний одоо бие нь биш, сэтгэл нь ч биш байхад бид нар тэрийг нь одоо тэр хүн байна гэж бодоод ингээд бодит үнэнийг буруугаар ойлгоод авчихсан учраас энэ буруу ойлголтдоо хөтлөгдөж олон одоо сөрөг үр дагаврууд бий болдог. དཔེར་ན་སོ་སོ་གི་བློ་འགྲོ་ས་ཡུལ་ཡིད་དུ་འོང་བ་ཅིག་མཐོང་བ་ཡིན་ན། ཨ་ནི་ཁོ་ཡིད་དུ་འོང་བ་ཡོད་ཀྱི་རེད་དེ། ཡིན་ན་དེའི་སྒང་ལ་ད་དུང་ང་ཚོ་གིས་སྒྲོ་བཏགས་བྱས་ནས་སྣོན་པ་བརྒྱབ་ནས། འདི་ད་ཡག་ག་ལ་100%་ཡག་པོ་འདུག་བསམ་གྱི་ཡོད་རེད། Жишээлбэл, одоо өөрт таалагдаж байгаа нэг зүйл байна гэж бодъё. Тэр таалагдаж байгаа тэр зүйлийг бид нэр одоо үнэхээр одоо гоё зүйл байна гэж, үнэхээр одоо сайхан зүйл байна гэж ингэж бодож байгаа. Яг нэг талаасаа, цаа талаасаа тэр тухайн зүйл нь одоо ингээд сайхан одоо байсан ч гэсэн ихэнхдээ бид нэр өөрсдөө тэр тухайн зүйлийнхаа одоо мөн чанарыг хэтрүүлэн үнэлдэг. Үнэхээр одоо тухайн одоо зүйлийн хүчин чадал нь ийм байлаа гэхэд түүн дээр нь өөрсдөө улам илүү их одоо нэмээд, улам илүү ихээр хараад, одоо хэтрүүлээд, бүр илүү одоо бодит бай үнэнээс нь хэтрүүлээд дүгнэлт тавиал одоо үнэхээр гоё байна гэж бодоод ингэж одоо буруугаар хандаж эхэлдэг яг. ད་100%་ཡག་པོ་འདུག་བསམ་དུས་ཨ་ནི་དེ་ལ་ཆགས་པ་བྱས་ནས། ད་དེ་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་ང་ལ་དགོས་ཀྱི་འདུག་བསམ་པའི་ཨ་ནི་ཆགས་པ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སྐྱེ་གི་འདུག་བ། За, тэгээд үнэхээр одоо энэ одоо зүйл маань бол 100% одоо сайхан, ийм сайхан зүйл байна. Үнэхээр одоо энд одоо үнэхээр одоо энэ сайхан зүйл байна гэдээ ингээ хүчтэй бодчих юм бол түүнлэг одоо шунж эхэлдэг юм аа. དཔེར་ན་ང་ཚོ་ད་འདི་ཨུ་ལན་བ་ཏུར་ལ་མོལ་ཡོད་རེད་པས། མོལ་མང་པོ་ཡོད་ཀྱི་རེད་བ། ཡོད་རེད་བ། མོལ་ནང་ལ་ཁྱེད་རང་ཚོ་གཅིག་རྒྱུགས་དང་། ཅ་ལག་འདི་ཚོ་པེ་ཀེ་འདི་ཚོ་མང་ཆེ་ནང་ལོགས་ག་རེ་ཡོད་མེད་ཞེ་དྲག་ཧ་གོ་མ། ཕྱི་ལོགས་དེ་དཔེ་སྙིང་རྗེ་པོ་བཟོས་འདུག་ག་ཟེར་མོ། གང་ཟེར་ན་ང་ཚོ་ཕྱི་ལོགས་ཀྱི་རྣམ་འགྱུར་འདི་ལ་བརྟེན་ནས་ནི་ང་ཚོ་མགོ་འཁོར་གྱི་ཡོད་རེད། За, жишээлбэл, Улаанбаатар хотод олон одоо дэлгүүрүүд байгаа. Дэлгүүрүүдээр ингээ явж байхад одоо гадна талын одоо тэр нэг зүйлийг одоо зарж байгаа улсууд чи гадна талдаа илүү их гоё одоо чамин гоё зүйл ингэж одоо хийсэн байгаа биз дээ. Одоо жишээл нэг хайрцаг дотор хийлээ гэхэд гадна талын хайрцаг нь гоё одоо үзэмжтэй их гоё хийсэн байгаа. ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་སོ་སོ་མ་དགའ་ས་ཅིག་ཡོད་ན། ཨ་ནི་ཁོ་སྡུག་ཅག་ཏོག་ཙམ་བྱས་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས། མ་དགའ་བའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་ཁོ་ད་100%་མི་སྡུག་ཅག་རེད། ཁོ་མཉམ་དུ་ང་དཔེར་ན་དགྲ་འདྲ་ཅིག་ཡིན་ན་ཁོ་མཉམ་དུ་ང་སྐད་ཆ་བཤད་གི་མེད། ནེ་གོ་ཤི་ཨེ་ཤན་ཌའི་ལོག་བྱེད་ཡས་ཡོད་མ་རེད་བསམ། མཐའ་གཅིག་ཏུ་སྡུག་ཅག་བརྩི་གི་འདུག་བ། За, мөн одоо ингээд бид нэр одоо өөрт таалагдаж байгаа зүйл рүү ингэж одоо шундаг. А нөгөө талаасаа бид нэр өөрт таалагдахгүй байгаа хүн лүүгээ бид нэр ууралдаг. За, тэр тухайн хүнийгээ бол одоо үнэхээр энэ хүн муу хүн гэж бодоод 100% одоо муу хүн гэд бодчихдог. Тэгээ муу хүн гэж бодонгуутаа тэр хүнтэй ярихгүй, харьцахгүй, харахчгүй одоо ингэж явна гэд. Ингээ хатуу бодчингууд энэ одоо бодол маань эргээд одоо сөрөг үр дагаврыг авчирдаг аа гэж. དེ་ལ་བརྟེན་ནས་ནི་ཁོང་ཁྲོ་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཟ་གི་འདུག་བ། За, ингээд ингэж бодох юм, ингээд одоо үнэхээр тэр хүн үнэхээр муу хүн гэж бодчих юм бол уур аяндаа төрж эхэлнэ гэж. ད་དེ་འདྲས་མ་བྱས་པ་བྱས་ལྷོད་ལྷོད་བྱས་ནས་ཨ་ནི་ཤེས་རབ་ཀྱི་དཔྱད་པ་བྱས་པ་ཡིན་ན། ད་དེ་ལ་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན་སྙིང་རྗེ་བོ་ཡག་པོ་ཆ་གཅིག་ཡོད་རེད་དེ། ཡང་ཡག་པོ་བལྟས་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཕར་ཕྱོགས་སྐྱོན་ལྟ་སྟངས་གཅིག་གི་ཐོག་ནས་ཡང་སྐྱོན་མང་པོ་མཐོང་ཡས་ཡོད་རེད། Харин ингэж туйлшрахгүйгээр, аль нэгэн тал руу ингэж туйлшрахгүйгээр одоо ингэж тайван байж байгаад бодож чадах юм бол хичнээн гоё гэж харж исэн зүйл маань яг ингээ тайван байж байгаад ингээ харах юм бол тэндээс алдаа гарч эхэлдэг. Туйлшрахгүйгээр одоо ингээ яг ингээ төвийг сахиж байгаад, тэгээ тэр тухайн зүйлийг одоо гоё гэж харагдаад байгаа зүйл рүүгээ судалгаа хийгээд үзэх юм бол тэн дотор алдаа бас байж л байдаг. ད་ག་ནང་བཞིན་ང་ཚོ་གི་དགྲ་ཟེར་དེ་ཁོ་ངོས་གཅིག་ནས་བལྟས་ན་ཁོ་སྡུག་ཅག་ཡོད་རེད། ཡང་ངོས་གཞན་དག་ནས་བལྟས་ཡོང་ན་ཡང་སོ་སོ་བཟོད་པ་སྒོམ་ས་རེད། ད་དེ་མེད་ན་ཁོ་ཡག་པའི་ཆ་མང་པོ་ཡོང་གི་རེད། За, мөн одоо адилхан нөгөө талаасаа одоо өөрт таалагдахгүй байгаа тэр хүнийг ингээд туйлшрахгүйгээр ингээд тайван байж байгаад бодож чадах юм бол тэр хүнд сайн эрдэм бол зайлшгүй байгаа гэж. བྱས་ཙང་ང་ཚོས་ཀྱི་ག་འདྲས་སེ་ཉམས་མྱོང་འདྲ་བོ་ང་ཚོས་ཅིག་མི་ཚེའི་ནང་ལ་འདྲ་མི་འདྲ་ག་འདྲས་ཅིག་མཐོང་གི་ཡོད་ན། དཔེར་ན་ཡིད་འོང་བའི་ཡུལ་དང་འཕྲད་པ་ན། དབྱར་གྱི་དུས་ཀྱི་འཇའ་ཚོན་ཇི་བཞིན་དུ། མཛེས་པར་སྣང་ཡང་བདེན་པར་མི་གདའ། ཞེན་ཆགས་སྤོང་བ་རྒྱལ་སྲས་ལག་ལེན་ཟེར་ཡོད་བ། ལགས་སོ། དབྱར་ཁའི་དུས་སུ་འཇའ་ཚོན་དེ་སྙིང་རྗེ་པོ་ཞེ་པོ་ཡོད་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཁོ་ཕར་འཆང་ནས་ལག་པ་འཆང་ཡས་གང་ཡང་མི་འདུག་བ། ད་ང་ཚོ་ཚང་མ་དེ་འདྲའི་འདྲ་བོ་ཅིག་རེད། За, тэгээд энийг одоо бид нэр ингээд энгийн жишээгээр аваад үзэх юм бол биднэрт одоо хичнээн гоё таалагдаж байгаа зүйл маань яг үнэндээ одоо тэнд ингээд тэрийг бодиттойгоор одоо ингэж тэр яг одоо бидний бодсон шигээ тэндээс одоо үр дүн гаргахад хэцүү байдаг. Жишээлбэл, одоо зуны одоо бороо орсны дараагаар солонго татдаг шүү дээ. Солонго хичнээн гоё харагдаж байгаа ч гэсэн бид нэр тэр солонгод хүрч чадахгүй, солонгоноос юу ч авч чадахгүй байгаатай адилхан юм аа. འཇའ་ཚོན་ལ་འདུག་སེ་བལྟས་པ་ཡིན་ན་ནི་ཐག་རིང་པོ་ནས་བལྟས་ན་ནི་སྙིང་རྗེ་པོ་དང་དཔེ་ཡག་པོ་འདུག་སེ་པར་དེ་འདྲས་བརྒྱབ། ཨ་ནི་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་ཅིག་ཡག་པོ་འདུག་སེ་ལབ་དེ་འདུག་སེ་བསྡད་ཀྱི་རེད་མ་གཏོགས་ཀྱི། འཇའ་ཚོན་དེ་སྙིང་རྗེ་ལ་ད་འདི་ང་རག་པ་བྱེད་ཀྱི་ཡིན་ཟེར་ཕར་ཕྱིན་ན་རག་ཡས་མི་འདུག་ཨ། Одоо жишээлбэл, ингээд гоё солонго татсан үед бид нар ингээд оо, ямар сайхан юм бэ, ямар гоё юм бэ гэдээ ингээд холоос л харна, зураг авахулна, зургийг авна, ингэж л ингэнүүл гэхээс биш яг тэр солонгон дээр очиод хүрэх, тулах, тэндээс авах юм ерөөсөө байхгүй. ད་ག་ནང་བཞིན་ང་རང་ཚོའི་མི་གི་ལུས་རྟེན་དེ་འདུག་སེ་དཔྱད་པ་བྱས་པ་ཡིན་ན། འདུག་སེ་བལྟས་ན་ཕྲག་དོག་ཁ་བོ་ཡིན་མདོག་ཁ་བོ་ཅིག་ཡོད་རེད་དེ། ཡག་པོ་དཔྱད་པ་བྱས་ན། ཞིབ་ཚགས་པོ་ཅིག་བལྟས་པ་ཡིན་ན། དཔེར་ན་མའི་ཀྲོ་སི་ཀོབ་འདྲ་བོ་དང་ཊེ་ལི་སི་ཀོབ་ཤུགས་ཆེན་པོ་དེ་འདྲས་བལྟས་པ་ཡིན་ན། It's just a bubbling energy. ཞིབ་ཞིབ་གང་ཡང་ཡོད་མ་རེད། Одоо жишээлбэл бидний одоо энэ бие махбод, бид одоо нэг одоо хүнийг ингээд нэг гоё гэж хараад байгаа. Тэр гоё гэж хараад байгаа одоо зүйлийг ингээд нэг бүрчлэн одоо ингээд детальчлан ингээд нарийн ингээд судлаад, ингээд дотгош нь улам ингээд гүнзгийрээ судлаад үзэх юм бол тэн дээр яг энэ нь гоё зүйл байна гэдэг нэг тодорхой гаргаж ирэх зүйл ерөөсөө байхгүй байдаг аа. འདུག་བསམ་བློ་བཏང་ན་ཁོ་ཆགས་པ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སྐྱེ་དང་སྡང་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སྐྱེ། དཔེར་ན། ཆུའི་སྒང་ལ་ལྦུ་བ་འདུག་བ། ཆུ་གི་ལྦུ་བ། ཆུ་གི་ལྦུ་བ་ལ་ཁོང་ཁྲོ་ཟ་གི་མ་རེད་བ། སུ་ཡིན་ན། ཁོ་རང་ཁོ་རང་སྐར་མ་གཅིག་ག་བསྡད་གི་མ་རེད། ཡར་ཤར་མར་ཤི་འགྲོ་གི་རེད། འདི་ལ་ཁོང་ཁྲོ་ཟ་གི་མ་རེད་བ། དེ་ག་ནང་བཞིན་འདི་ལ་ཆགས་པ་སྐྱེ་གི་མ་རེད་བ། འོ་དེ་ནང་བཞིན་གྱི་མཐོང་ཡ་ཡོད་རེད། Жишээлбэл, усны хөөс байгаа, тийм ээ. Усны хөөс бол ингээд одоо ингээд бужигнах үед бол усны хөөс гараад ирдэг, усны мандал дээр усны хөөс тогтдог. Тэгэхдээ энд бид нар уурлах шаардлага байхгүй, энэ шунаад авах шаардлага байхгүй. Яагаад гэвэл тэр усны хөөс чинь нэг хэсэгхэн зуур оршоод тэгэл хагарчдаг. Ийм зүйл рүү бид нар уурлах шаардлага байхгүй, шунах шаардлага байхгүй гэж. དཔེར་ན་ང་ཚོ་མི་གི་ལུས་འདི་ཆ་བཞག་པ་ཡིན་ན། ཕལ་ཆེར་ལོ་7་ཡིན་ས་ཡོད། ལོ་7་རྗེས་ལ། ལོ་7་གྱི་མཚམས་ལ་མི་གི་ལུས་རྟེན་ཆ་ཚང་བརྗེ་པོ་ཐེབས་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་བ་རེད། ལོ་7་རྗེས་ལ། ཆ་ཚང་། Including bone cell. རུས་པ་ཡོད་རེད་བ། རུས་པའི་གི་ཨ་ནི་ཕྲ་རྡུལ་དང་བཅས་པ་ཚང་མ་ཆ་ཚང་འགྱུར་བ་ཐེབས་ཀྱི་ཡོད་རེད་ཟེར་བ་རེད། Одоо 7 жилийн хугацаанд хүний бие махбод бүрэн гүйцэд өөрчлөгддөг гэж шүү дээ, тийм ээ. Тэгэхээр бидний бие махбод гэдэг нь бол байнга одоо ингэж өөрчлөгдөж байдаг ийм зүйл юм аа. Бүр одоо ясны хэмжээнд ч гэсэн одоо өөрчлөлт явагддаг аа гэж. དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་དེ་ལ་ཁོ་ཆགས་པ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སྐྱེ་དང་སྡང་བ་ཤུགས་ཆེན་པོ་སྐྱེ་རྒྱུ་མཚན་ཞེ་དྲག་མི་འདུག་བ། ཧ་གོ་ན། Бид нар ингээд олон талаас нь ингээд бодоод, одоо ердийн ухаанаар биш, ингээд гүнзгий ингээд л бодоод нягтлаад байх тусмаа бидний хүчтэй уур төрж байгаа, тэр хүчтэй шунал төрж байгаа энэ бүхэн чинь хүч нь суларч эхэлнэ. ལྷག་པར་དུ་དེ་འདྲས་ཀྱི་ཨ་ནི་དཔེ་དང་འགྱུར་བ་འགྲོ་དེ་གི་བརྟན་པོ་ཞེ་དྲག་མེད་བསྡད་པ་ཡིན་པ་ཅིག་ཧ་གོ་ན། དེ་ཚིག་གི་བདག་པོ་ཡག་པོ་རྒྱབ་ཀྱི་རེད་བ། За, тэгээд мөн одоо бидний бие махбод ингэж өөрчлөгддөг. Байнга ингэж одоо хувьсан өөрчлөгдөж байдаг. Ийм одоо ер нь бол ингээд энэ бүгдийг ингээд сайн ойлгоод авчих юм бол бие махбодондоо анхаарал хандуулах, хандах хандлага нь өөрчлөгдөж эхэлнэ гэж. ཁ་ལག་ཡིན་ན་གང་བྱུང་མང་བྱུང་ཟ་ཡས་མེད་པ་བྱེད་ཀྱི་རེད་བ། ད་ག་ནང་བཞིན་གྱི་ཨ་ནི་ཅིག་ལུས་ཀྱི་འཕྲོད་བསྟེན་སེམས་ཀྱི་འཕྲོད་བསྟེན་ཡིན་ན་ཁོ་རྩ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་གང་ཞིག་ལ་ཨ་ནི་ཁོ་མགྱོགས་པོ་འཇིག་འགྲོ་མཁན་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ཧ་གོ་ན་དེ་ཚིག་གི་བདག་པོ་ཡག་ག་རྒྱབ་ཀྱི་རེད་བ། Тэгээд үнэхээр нөгөө талаас нь аваад үзсэн ч гэсэн одоо бид нар өөрсдийн одоо энэ бие махбод маань ингэж өөрчлөгддөг. А мөн одоо хэврэх зүйл гэж ингэж бодоо яг бодит үнэнийг ингээд ойлгоод авчих юм бол одоо арай өөрөөр одоо бид нар ингээд нэг мөнхийн одоо байх ёстой юм шиг боддог, би ч ингээд байгаад байна гэж боддог энэ буруу бодлоос салж чадах юм бол бие махбодод яг одоо үнэн бодит зүгээр нь хандаж эхэлнэ. Тэхийн хэрээр л бидний хийж байгаа үйлдэлүүд бол зөв болж эхэлнэ гэж. འདུག་སེ་དཔྱད་པ་བྱེད་ཡོང་དུས་ཨ་ནི་རང་ཟེར་དུས་ཞེ་པོ་ཅིག་ཆགས་པ་སྐྱེ། གཞན་ཟེར་དུས་ཨ་ནི་ཅིག་ཕར་གཡུག་བཞག་ཡས་བཟོ་འདྲ་བ། དེ་འདྲའི་བསམ་བློ་འདི་ཨ་ནི་ཉུང་དུ་འགྲོ་གི་རེད། За, тэгээд энэ бүгдийг сайн ингээд ойлгоод, ингээд сайн одоо эргэцүүлэн тунгаан бодож чадах юм бол би би гэдэг бодол маань байхгүй болно. А би гэж бодоол бусдыг одоо ингээд одоо үл ойшоосон, өөрийгөө одоо илүүд үзсэн ийм одоо буруу бодлууд арилж эхэлнэ гэж. ད་ལྟ་བར་དུ་རང་རྐྱང་རྐྱང་གི་བསམ་བློ་བཏང་བསྡད་རེད་དེ། དེ་ལ་བརྟེན་ནས་གཞན་བློས་བཏང་རང་རྐྱང་རྐྱང་བསམ་བློ་བཏང་ནས་ཨ་ནི་ག་རེ་འགྲུབ་ཡོད་རེད། ག་རེ་འཇོན་ག་རེ་བག་ཆགས་བཞག་ཡོད་རེད། ག་རེ་འཇོན་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ཞེ་དྲག་ཞེ་དྲག་བསྟན་ཡས་མི་འདུག་བ། རེད་བ། གཅིག་བྱས་ཙང་ད་འདི་བདག་གཞན་མཉམ་བརྗེ་ཟེར་བ། བྱང་ཆུབ་སེམས་བསྐྱེད་དུས་བདག་གཞན་མཉམ་བརྗེ་ཟེར་བྱས་ནས། ད་འདི་བརྗེ་པོ་བརྒྱབ་ནས་ཏོག་ཙམ་གཞན་དག་སྒང་ལ་བསམ་བློ་ཤུགས་ཆེ་ཙམ་བཏང་། རང་གི་སྒང་ལ་བསམ་བློ་འདི་ཏོག་ཙམ་ཆུང་ཙམ་བཏང་ན་ཡག་ག་ཡོད་རེད་ཟེར་འདི་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་ད། За, тэгээд ингээд үзэхлээр би гэдэг юм маань бол одоо яг үнэндээ одоо үнэхээр мундаг, одоо сайхан, одоо миний хамгийн одоо чухалчлаад байгаа энэ би гэдэг маань бол яг үнэндээ ийм зүйл юм байна. Бодит байдал дээр бол ийм юм байна гэдгийг ойлгож авах юм бол одоо зөвхөн одоо би гэж боддог, бусдыг одоо тэ өөрөө бусдаа одоо бусдаа өөрийгөө бусдаас дээгүүр тавьдаг ийм одоо амин хувиа хичээх ийм буруу одоо бодлууд нь арилна. За, тэгээд энэ одоо амин хувиа хичээх энэ буруу бодол нь арилахын хэрээр л бусдыг одоо инэрч хайрлах, бусдад хандах хандлага нь бол одоо илүү эерэг болж эхэлнэ гэж. ད་དེ་ལ་དྲི་བ་ག་རེ་ཡོང་གི་རེད་ཟེར་ན། དེ་འདྲས་ག་འདྲས་ཡོང་གི་རེད། རང་ལ་གཞན་ནང་བཞིན་ལྟ་ཡས་དང་གཞན་ལ་རང་ནང་བཞིན་ལྟ་ཡས་དེ་འདྲས་ག་འདྲས་ཡོང་གི་རེད་ཟེར་ན། དེ་ཡོང་གི་རེད་ཟེར། བློ་གོམས་མ་གོམས། བློ་སྦྱོང་ཟེར་གི་འདུག་བ། བློ་གོམས་མ་གོམས་རེད། གོམས་ན་ཡོང་གི་རེད། За, тэгээд ингээд энийг хөгжүүлж чадах юм бол одоо өөрийгөө бусдтай адилхан, бусдыг өөртөөгөө адилхан одоо харах ийм чадвартай болдог. Энэ чадвартай, ийм чадвартай болж одоо болох боломжтой. Жишээлбэл, одоо өөрийгөө бусдыг одоо өөртөө адилтган бодох, өөрийгөө бусдтай адилтгах, яг энэ хоёр бол яг адилхан юм аа. Тэгш одоо адилхан хэмжээнд одоо харж чадна гэдэг бол хэцүү зүйл. Гэвч энийг одоо дадуулаад, одоо энэ training the mind гэдэг байгаа. Энийг ингээд энийг хийгээд байх юм бол ийм бодол одоо төрөх боломжтой. Дадуулаад байх юм бол бид нар ингэж одоо бусдыг өөртөө адилтган, өөрийгөө бусдтай адилтган одоо харах юм чадвартай болно. རྒྱལ་སྲས་ཆེན་པོ་ཞི་བ་ལྷས་སྤྱོད་འཇུག་ནང་ལ་ཁུ་བ་ཁྲག་གི་ཐིགས་པ་ལ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ཟེར་ན། ད་ལྟ་སོ་སོ་གི་ལུས་ཟེར་ནས་ངའི་ལུས་ཟེར་ནས་ཞེ་པོ་ཅིག་རྩ་ཆེན་པོ་བྱས་བསྡད་ཡས་འདི་ཡང་དེ་འབྱུང་ཁུངས་ག་ནས་བྱུང་རེད་ཟེར་ན། ཕ་མའི་ཁུ་བ་དང་ཨ་མའི་ཁྲག་ཐིགས་པ་འདི་གཉིས་མཉམ་དུ་འཛོམས་ནས། Egg and the ovum དེ་གཉིས་མཉམ་དུ་འཛོམས་ནས་བྱུང་བཞག་རྒྱུ་རེད། སོ་སོ་མ་རེད། གཞན་དག་གི་རེད། ཡིན་ན་འདི་ངའི་ཡིན། ངའི་ལུས་ཡིན། ངའི་ལུས་ཡིན་མང་པོ་ལབ་ན་ད་ད་ལྟ་དཀའ་ངལ་གང་ཡང་མི་འདུག་བ། འདི་ནང་བཞིན་སེམས་ཅན་གཞན་དག་ཡང་ངའི་སེམས་ཅན་ངའི་སེམས་ཅན་མང་པོ་ལབ་ན། སོ་སོ་ཕྲུ་གུ་ལ་བྱས་པ་ནང་བཞིན་བསམ་བློ་མང་པོ་བཏང་བ་ཡིན་ན་རྩ་ཆེན་པོ་འདི་ཆགས་ཡས་ཡོད་རེད་གོམས་ན། За, тэгээд жишээлбэл, одоо бид нар өөрсдийн бие махбод аваад үзье. Бидний бие махбод маань бол одоо яг үнэндээ одоо эцэг эхийн одоо зүгээс ирсэн зүйл шүү дээ. Эхийн одоо цус, эцгийн дусал хоёрын одоо нийлбэр дээр бидний бие махбод одоо бий болсон. Тэгэхээр яг үнэндээ миний бие гэдэг байгаа зүйл маань бусдаас ирсэн байгаа биз дээ. Яг одоо минийх биш байна. Гэвч би энийг одоо би би гэж бодоод, миний бие гэж бодоод бүр баттай ингэж итгэцэн байгаа биз дээ. Яг үүнтэй адилхан бусдыг одоо хайрлаад, бусдыг ингэж одоо хайрлах, бусдыг өөртөөгөө адилтгаж, ингэж адилтган одоо бодож, ингээд бодоод байх юм бол энэндээ одоо бат итгэл үнэмшилтэй болж чадна гэж. ད་ང་ཚོ་དེ་འདྲའི་བསམ་བློ་བཏང་དུས་དེ་འདྲའི་སྐད་ཆ་བཤད་དུས་ག་རེ་བསམ་གྱི་རེད་ཟེར་ན། ཨོ་དེ་འདྲ་བྱས་ན་ད་ང་རང་གྱོང་རག་ས་རེད་བ། ང་རང་བསམ་བློ་མ་བཏང་གཞན་དག་བསམ་བློ་བཏང་དེ་ན་ད་གྱོང་རག་ས་རེད་བ། འདི་བསམ་བློ་འཁོར་གྱི་ཡོད་རེད། За, тэгээд ингээд одоо энэ тухай ярих үед хүмүүс одоо өөрт нь нэг бодол төрдөг. Тэр нь юу гэхээр бусдын тухай бодоод байхад надад хохиролтой юм биш үү? Надад ашиггүй юм биш үү гэж одоо боддог. ཨོ་དེ་འདྲ་ཡིན་ཙང་ངས་ཡ་གི་འདི་བྲིས་འདུག་བ། Be wisely selfish བྲིས་འདུག་བ། སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེས་གསུང་གི་འདུག་བ། ང་ཚོ་ordinary way of selfishness is, you know, destructive. So therefore, be wisely selfish means the more you think about others, the more you benefit. So there's the wise way of being selfish. The stupid way of being selfish is just thinking about yourself and forgetting others. За, энэ дээр тэгээд тийм учраас энэ дээр be wisely selfish гэж одоо бичсэн байгаа гэж. Энэ юу гэсэн үг вэ гэхээр өөрийн одоо амин хувиа хичээхдээ нэгсэндээ бол одоо ухаалгаар өөрийн амин хувиа хичээх хэрэгтэй гэсэн үг юм. За, энэ тухай бол одоо Далаа багш байнга айлддаг аа. Яагаад гэхээр хэдий хэмжээнд өргөн хүрээнд одоо өөрийн одоо ашиг тусыг бодно. Тэр хэмжээгээр одоо өргөн хүрээнд бодож чадна, тэр хэмжээгээр өөрт ашигтай. Зөвхөн одоо тэнийг одоо ухаалгаар бус одоо амин хувиа хичээх гэдэг нь бол зөвхөн өөрийгөө бодох. Хэдий хэмжээнд бусдын төлөө бодож чадна, хэдий хэмжээнд бусдыг одоо бусдад тусалж чадна, тэр бусдын тухай бодохын хэрээр л өөрт нь ашиг ирж байдаг. Тийм учраас энэ нь бол wisely selfish гэсэн үг. Өргөн хүрээнд өөрийн одоо амин, одоо энгийнээр хэлэх юм бол амин хувиа хичээх. Ганцхан өөрийгөө бодоод байх юм бол ашиг гарахгүй гэж. It is now scientifically, ཚན་རིག་ཐོག་ནས་ད་རྙེད་ཡོད་རེད། It is now scientifically found that people who make lot of references, self references, I, me, mine, I, me and mine, small circle, they are prone to all kind of illnesses, including heart attack. За, шинжлэх ухааны эрдэмтдийн одоо судалгаа байгаа. Хэдий хэмжээнд одоо өөрийгөө боддог, би, минийх гэж ингэж хүчтэй бодно, тэр хэмжээгээр өөрт нь одоо янз янзын өвчин, биед нь өвчин үүсдэг, ялангуяа одоо зүрхний одоо шигдээс өвчин одоо үүсэх магадлалтай байдаг аа гэж, өндөр байдаг аа гэж. ག་རེ་ཟེར་ན་ང་ངའི་ང་ངའི་ལབ་བསྡད་ན་བསམ་བློ་གུ་སུ་དོག་པོ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། Tunnel vision གུ་སུ་དོག་པོ། བསམ་བློ་ཆུང་ཆུང་གུ་སུ་དོག་པོ་ཡིན་ཙང་འདི་ནང་ལ་དཀའ་ངལ་ཆུང་ཆུང་ཅིག་འཕྲད་ན་ཡང་ང་ལ་དཀའ་ངལ་དཔེ་ཆེན་པོ་འཕྲད་ཤག་ང་གཅིག་པུ་ལ་འཕྲད་ཤག་བསམ་ནས་ཨ་ནི་བཟོད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་མ་ཡིན་པ་བྱས་ནས་རྒྱ་ཆེ་བསམ་བློ་བཏང་ན་ང་ལ་ད་དཀའ་ངལ་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་ན་དེ་ལས་ལྷག་གཞན་དག་མང་པོ་ལ་དཀའ་ངལ་འདུག་ཨ་ཟེར་ལབ་དུས་ཨ་ནི་ཁོ་གུ་ཡངས་འགྲོ་ཡས་དང་དཀའ་ངལ་གདོང་ལེན་བྱེད་ཡས་ལ་ཁྱད་པར་ཞེ་པོ་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། За, тэгээд зөвхөн одоо өөрийгөө бодоод, зөвхөн өөрийгөө бодоод байх юм бол их жоохон зүйлийг харж байна гэсэн үг. Жоохон зүйл дээр ингээд нэг жоохон саад ороход л хямрах нь их болдог. Одоо ингээд нэг өчүүхэн зүйлийг хөдлөхөд амархан шүү дээ, тийм ээ. Жоохон нөлөө ороход, сөрөг нөлөө ороход л шууд хямраал, одоо ерөөсөө надад ийм зовлон тохиолдлоо, би л зовоод байна, надад л ийм тохиолдлоо гээл ингээд л хямарч эхэлдэг. А харин өргөн хүрээнд одоо боддог, сэтгэдэг, өргөн хүрээнд харж чаддаг хүний хувьд бол өөрт нь одоо зовлон тохиолдсон ч гэсэн, надад ийм зовлон тохиолдлоо, бусад хүмүүст ч гэсэн одоо адилхан ийм зовлон байна. Би ганцаархнаа зовчоод байгаа юм биш байна гээд ингээд тал талаас нь бодож чадах юм бол зовлон нь арай бага байдаг. འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་ད་ལྟ་བློ་སྦྱོང་ཟེར་དེ་ན་བློ་སྦྱོང་ཡས་གཙོ་བོ་བྱང་ཆུབ་སེམས་ལ་སྦྱང་ཡས་དང་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་འདི་གཉིས་ལ་སྦྱང་ཡས་རེད། За, тэгээд одоо энэ оюун ухаанаа одоо дадлагжуулах, дасгалжуулах энэ хэсэг дээр бол одоо товчхондоо хоёр зүйлийг одоо бид нар анхаарах хэрэгтэй. Нэгдүгээрт нь бодит сэтгэл, хоосон чанарын одоо үзэл онол, энэ хоёрыг одоо бид нар оюун ухаандаа дадлага болгох хэрэгтэй байна. འོ་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱི་ཆོས་ཚང་མ་གི་སྙིང་པོ་དེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་དང་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་འདི་གཉིས་རེད། Бурхан багш маш их ном сургаал айлдсан. Тэгээд тэдгээр бүгдийг ингээд дотгош нь хураах юм бол бодит сэтгэл, хоосон чанар гэсэн ийм хоёр зүйл дээр тулж ирнэ. འོ་ད་བྱང་ཆུབ་སེམས་ཟེར་དུས་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ལ་ཐོག་དེ་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་སྙམ་པའི་བློ། སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་དུས་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཕན་ཚུན་བརྟེན་ནས་འབྲེལ་ཏེ་ཡོད་པ་དེ་འདྲའི་ཤེས་མཁན་གྱི་བློ་དེ་གཉིས་དེ་ད་རྩ་ཆེ་ཤོས་དེ་རེད། За, тэгээд бодит сэтгэл гэдэг маань бол түрүүн тайлбарласанчлан одоо хамаг амьтдын тусын тулд одоо бурхны хотыг олж гэгээрээд, тэгээ одоо бусдад туслах одоо хүчин чадлыг бүрэн гүйцэд эзэмшээд, тэгээ бусдад туслая гэсэн одоо ийм сэтгэл. А хоёрдугаарх нь болохоор юмс бүхэн бүгдээрээ нэг нэгэнтэйгээ уялдаа холбоотой оршдог юм байна гэсэн ийм одоо ойлголт байгаа. Энэ хоёрыг одоо бид нар одоо маш их анхааран одоо анхаарч авах хэрэгтэй байна гэж. འོ་ད་ད་གིན་ང་ཚོ་ཚོགས་པ་གཉིས་ཀྱི་སྐོར་སྐད་ཆ་བཤད་ཡིན་པ། ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་ཆོས་སྦྱངས་ནས་ཨ་ནི་ཚོགས་པ་འདི་གི་དཔོན་པོ་འདི་བྱང་ཆུབ་སེམས་དང་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་གཉིས་བསྐོ་གི་ཡིན། ཁོ་གཉིས་བསྐོས་སོང་ན་ཨ་ནི་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པ་གི་President, Prime Minister རང་གཅེས་འཛིན་དང་བདག་འཛིན་གཉིས་ཡོད་པ་དེ་གཉིས་ཁ་གཏད་བཅག་ཐུབ་ཀྱི་རེད་ཟེར་ད་འདི་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། За, тэгээд түрүүн одоо хоёр намын тухай ярьсан. Энэ хоёр намын одоо солих хэрэгтэй байна. Одоо улс төрийн одоо өөрчлөлт хийх хэрэгтэй байна. Тэр сөрөг талын одоо намыг татан буулгаад оронд нь одоо эерэг талын одоо ийм одоо намыг гаргах хэрэгтэй байна. Энэ дээр бол одоо хоёр гол зүйл нь болох одоо хоосон чанарын үзэл онол, бодит сэтгэл гэсэн одоо ийм хоёр зүйлийг гаргаж ирэх хэрэгтэй. Тэгээ гаргаж ирээд нөгөө талын одоо тэр сөрөг муу, уур хилэн гэх мэт одоо энэ сөрөг муу сэтгэлүүдийг одоо дарах хэрэгтэй байгаамаа. ད་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ཟེར་ན་ལྡོག་ཕྱོགས་ཚོགས་པ་གི་དེའི་ཚོགས་གཙོ་གཉིས་དེ་ཆོ་ཡོད་མ་རེད། སྲིད་འཛིན་དང་སྲིད་བློན་གཉིས་ཆོ་ཡོད་མ་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན། ཁོ་གཅིག་ནི་རང་གཅེས་འཛིན་རེད་ཟེར་དུས་ད་གིན་ངས་ལབ་སོང་ང་། སོ་སོ་རྐྱང་རྐྱང་བསམ་བློ་བཏང་བསྡད་མཁན་འདི་རེད། དེ་གིས་ད་ན་ཚ་སྡུག་བསྔལ་མང་པོ་བཟོ་གི་རེད། འདི་ཆོ་ཡོད་མ་རེད། ད་བདེན་འཛིན་ཟེར་དུས་ནི་ཆོས་ཐམས་ཅད་རྟེན་ཅིང་འབྲེལ་པར་འབྱུང་བ་རེད་དེ། ཡིན་ན་འདི་མ་ཤེས་པ་ཅན་དུ་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཁོ་རང་ངོས་ནས་ཡོད་རེད། བདེན་པར་གྲུབ་བསྡད་ཡོད་རེད་བསམ་བསྡད་མཁན་ལྐུགས་པ་ཨུ་ཚུགས་རྒྱབ་མཁན་གཅིག་རེད། དེ་ལ་བརྟེན་ནས་སྡུག་བསྔལ་ཚང་མ་ཡོད་དུས་ད་ཁོ་གཉིས་གཉིས་སྲིད་འཛིན་བསྐོས་ན་སྲིད་འཛིན་དང་སྲིད་བློན་བསྐོས་ན་ད་མྱ་ངན་རེད་ཤག་ཁོ་གཉིས་ད་ཕུད་ཀྱི་ཡིན་ད་དེ་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། За, тэгээд энэ одоо бодит сэтгэл болон одоо хоосон чанарын үзэл онолын эсрэг тал нь юу юм бэ гэхлээр, нэгдүгээрт нь бол амин хувиа хичээх, бодит сэтгэлийн одоо сөрөг тал нь бол амин хувиа хичээх, хоосон чанарын одоо онолын сөрөг тал нь, эсрэг тал нь бол юмс бүхэн үнэхээр одоо баттай, яг одоо туйлын одоо юм сайн зүйл, туйлын муу зүйл гэсэн одоо зүйлүүд нь үнэхээр баттай байна гэсэн ийм буруу бодлууд байгаа. Тэгээ энэ хоёрыг одоо арилгах хэрэгтэй байна. Яагаад гэвэл одоо сая тайлбарласан, тийм ээ, одоо зөвхөн өөрийгөө бодох юм бол өчүүхэн бодолтой болж байна гэсэн үг. Энэ өчүүхэн бодол маань бол биднийг эргээд одоо өөрт нь маш их одоо зовлон авчирдаг, олон янзын сөрөг үр дагаврыг одоо авчирдаг. А мөн одоо хоосон чанарын одоо сөрөг тал болох юмс бүхэн үнэхээр одоо сайн байна гээд бурууга одоо үнэхээр одоо туйлын сайн зүйл байна гэж бодох, туйлын муу зүйл байна гэж бодох. Энэ бүхэн чинь дандаа одоо сөрөг үр дагаврыг авчирж байгаа учраас ийм зүйлүүд надад огт хэрэггүй юм байна гээд ойлгож аваад энийг арилгах нь одоо чухал байгаамаа. འོ་ད་རང་གཅེས་འཛིན་གྱི་ཁ་གཏད་དེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་རེད། བདག་འཛིན་གྱི་ཁ་གཏད་དེ་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་རེད། བདེན་འཛིན། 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 ད་བདག་འཛིན་བདེན་འཛིན་གཅིག་པ་རེད། За, тэгээд одоо ингээд бодохлоор бодит сэтгэлийг одоо муу, амин хувиа хичээх энэ одоо буруу амин хувиа хичээхийг бид нар бодит сэтгэлээр дарах нь байна. Юм үнэхээр одоо үнэхээр бүтсэн гэх энэ буруу одоо бодлыг бид нар хоосон чанарын онолоор дарж авах нь байна гэж. ད་སང་ཉིན་ཁྱེད་རང་ཚོ་ཉི་མ་ཐ་མ་དེ་སྐྱབས་མགོན་རིན་པོ་ཆེ་མཇལ་ཁ་འགྲོ་དུས་ཁྱོད་ཚོ་ག་རེ་ཤེས་སོང་ཟེར་དྲིས་ན། ཨ་ནི་བྱང་ཆུབ་སེམས་ལ་ཏོག་ཙམ་ཧ་གོ་སོང་། སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཏོག་ཙམ་ཅིག་ཧ་གོ་སོང་ཟེར་འདི་འདྲ་ཅིག་དགོས་རེད་ད། За, ингээд одоо хоёр өдрийн семинараа бид нар явуулаад гурав дахь хоног дээрээ бол далайн огштой уулзна. За, тэгээд энэ далайн огштой уулзах үедээ асуулт хариулт явуулнаа. Тэгээд энэ үедээ өнөөдөр бид нар энэ одоо семинарт хамрагдсанаараа бид нар хоосон чанарын тухай ойлгож авлаа, бодит сэтгэлийн тухай ойлгож авлаа гэж одоо хэлэх юм бол энэ бидний хийсэн ажил маань одоо үр дүнтэй болж байгаа юм шүү. བྱས་ཙང་ཨ་ནི་ བྱང་ཆུབ་སེམས་ཟེར་ན་ག་རེ་ཟེར་ན་སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་དོན་དུ་སངས་རྒྱས་གོ་འཕང་ཐོབ་ན་སྙམ་པའི་བློ་རེད། སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་ན་ཆོས་ཐམས་ཅད་ཕན་ཚུན་བརྟེན་ནས་འབྲེལ་ཏེ་ཡོད་རེད་མ་གཏོགས་ཀྱི་མ་བརྟེན་པ་གཅིག་ཀྱང་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་དེ་འདྲས་ལབ་ཐུབ་ཡས་ཅིག་དགོས་རེད། ད་དེ་མོ་ཆོས་ཤ་ད་ལྟ་ཤེས་ཤེས་ད་ལུ་བ་ཅི་ཐིག་ལི་ཐིག་མ་ནོ་ལུ། ཧ་མ་གོ་ད་ཨེམ་ཐི་ཐི་ཐི་ལོ་བོར་ཁ་ནི་ཡོ་ཏི་ཡོ་ལི་ཁི་སི་ཐིག་ལོ་ག་За, хоосон чанарын одоо ойлголт нь болохоор юмс бүхэн бүгдээрээ одоо аливаа юмс бүхэн бүгд одоо нэг нэгэнтэйгээ одоо уялдаа холбоотой оршиж байгаа. Дангаараа бие даан орших нэгэн ч зүйл байхгүй гэсэн ийм ойлголтыг одоо олж авах нь чухал байна. བྱས་ཙང་ནང་ཆོས་ནས་བཤད་བསྡད་མཁན་གྱི་བྱམས་པ་སྙིང་རྗེ་བྱང་ཆུབ་སེམས་སྟོང་ཉིད་རྟོགས་པའི་ཤེས་རབ་ཟེར་མཁན་འདི་སྐད་ཆ་འདི་ད་འཛམ་བུ་གླིང་གི་མི་རྣམ་དཔྱོད་ཅན་ཚན་རིག་པ་དང་ག་འདྲས་ཅིག་ཡིན་ན་ཧ་ལས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་ཁོང་ཚོ་དེ་ཞེ་པོ་ཅིག་རྩ་ཆེན་པོ་རེད་ཤག་Тэгээд энэ бурханы шиний одоо энэ хоосон чанарын үзэл онол, бодит сэтгэл, энэ тухай одоо бурханы шинтэн биш хүмүүс одоо саруул одоо аливаа нэгэн зүйлийг одоо утга учирыг нь одоо боддог, ингээ гүнзгий түвшинд одоо бодож судалдаг хүмүүс энийг сонссон даруйда энэ ямар гайхамшигтай зүйл юм бэ гэдгийг одоо хүлээн зөвшөөрдөг. Ямар сайхан зүйл юм бэ гэж ингэж хүлээж авдаг. བྱས་ན་བོད་པ་དང་སོག་པོ་གཉིས་ཀ་གི་རིག་གཞུང་དངོས་གནས་འདི་ཚོ་རེད་ད། རིག་གཞུང་དངོས་གནས་དེ། За, тэгээд одоо манай төвд Монголын одоо соёл уламжлал гэдэг бол энэ юм аа. བོད་པ་ཡིན་ན་ཅིག་པགས་ཟ་ཡས་བཟོ་འདྲ་བོ། ཨ་ནི་ཁྱེད་རང་ཚོ་མོང་གོ་ལི་ཡ་ཡིན་ན་སོ་སོ་གི་དུག་ལོག་གོན་ཡས་འདྲ་བོ་ཅིག་རེད་བ། མོང་གོ་ལི་རེ་སི་ལིང་བྱེད་ཡས་འདྲ་བོ་ད་ག་རེ་ཡིན་ན་མང་པོ་ཡོད་རེད་བ། དེ་ཚོ་རིགས་དེ་ཁོ་རིག་གཞུང་ད་ཡིན་གྱི་རེད་དེ་གཙོ་བོ་དང་ནི་མ་རེད་བ། За, ер нь бол одоо бид нар өөрсдийн соёл уламжлалыг одоо сайн одоо мэдэж ойлгож авах хэрэгтэй. Манай төвдүүд бол одоо 10 гурил иддэг. Энэ одоо соёл байна. Мөн одоо өөрсдийн одоо онцлогтой олон соёлууд байгаа. Манай Монголд одоо гэх юм бол олон янзын соёл байгаа шүү дээ. Одоо бид нар бүх барилдах, морь уралдуулах гэх мэт ийм олон соёлууд байгаа. Тэгээ эдгээр одоо дотроос бидний одоо чухал зүйл нь юу юм бэ гэхлээр бид нар ямар соёл уламжлалтай юм бэ гэхлээр бодит сэтгэлийг боддог. Хоосон чанарын одоо үзэл онолыг дотроо боддог ийм одоо соёл уламжлалтай хүмүүс шүү. Энэ бол биднэрт маш чухал одоо соёл уламжлал байгаа. Өөрсдийн одоо бидний үнэт зүйл юм аа. རིག་གཞུང་དངོས་གནས་ཟེར་ཡས་དེ་ནང་བསམ་བློའི་ལྟ་སྟངས་ཐོག་ནས་ཨ་ནི་འཆམ་མཐུན་བཟོ་ཐུབ་ཡས་རེད་བ། བསམ་བློ་རྒྱ་ཆེ་ཙམ་བཏང་ཐུབ་ཡས། དཀའ་ངལ་བྱུང་ན་དེ་གདོང་ལེན་བྱེད་ཐུབ་ཡས་དེ་འདྲས་ཅིག་གི་ནང་ལོགས་ལ་བསམ་བློ་དེ་འདྲས་ཅིག་དགོས་རེད། ད་དེ་རིག་གཞུང་ཟེར་དགོས་རེད། За, тэгээд бидний одоо энэ соёл уламжлалыг ингээд харах юм бол бидний хооронд нь одоо эвтэй найртай болгодог, аливаа нэгэн зүйлийг хүн, аливаа нэгэн зүйлд хөнгөн гоомоо ханддаггүй, улс ууртай ханддаг, утга учирыг нь одоо учир начрыг нь одоо олдог, илүү гүнзгий түвшинд бодож чаддаг ийм одоо хүмүүс, ийм хөгжлийг бий болгодог соёл уламжлал юм аа. དཔེར་ན་ང་ཚོ་མི་གཅིག་ཤི་བ་སོགས་འདྲ་བོ་དང་ན་ཚ་སྡུག་ཅག་དེ་འདྲའི་ན་ཅིག་བྱས་ཡོད་ན། ད་དེའི་རྩ་ལ་འགྲོ་ནས་གཞས་འཁྲབ་གི་མ་རེད་བ། རེད་བ། Жишээлбэл, одоо бид нар энэ одоо энэ чухал зүйл гэдгээ одоо сайн мэдэж авах хэрэгтэй. Өвчтөй хүний дэргэд очиод бид нар одоо бүжиг бүжиглээд байх нэмэргүй үстэй гэж. Өвчтөй хүний дэргэд очиод бүжиглээд байх юм бол цаад өвчтөнд ямар ч нэмэр байхгүй. ཁོ་དེ་ཚོ་ལ་རིག་གཞུང་དེ་ཚོ་གིས་ཞེ་པོ་ཞེ་པོ་ཕན་གི་མ་རེད་བ། དཀའ་ངལ་ཆེན་པོ་འཕྲད་དུས་བསམ་བློ་ལྟ་སྟངས་དགོས་རེད་བ། Тэгэхээр одоо бидний одоо энэ үнэт зүйл, соёл уламжлал, чухал зүйл нь юу вэ гэдэг дээр бүр илүү их анхаарал хандуулах хэрэгтэй. Та цаад хүн нь одоо ингээд үнэхээр зовцсон, хэцүү байх үед нь бид нар ийм одоо соёл уламжлалаараа хандж чадах юм бол тэр хүнийг зовлонгоос нь жоохон ч гэсэн одоо нэмэглэх, жоохон ч гэсэн тэр хүнийг амар тайван байлгах одоо ийм одоо хүчин чадалтай ийм соёл уламжлал биднэрт байгаа юм аа. ད་ཕྱི་ལོགས་ཀྱི་ཚན་རིག་དང་འཕྲུལ་རིག་ལ་བརྟེན་ནས་ཨ་ནི་དེང་དུས་ཀྱི་ཡར་རྒྱས་བཏང་ཡས་མང་པོ་ཅིག་ཡོད་རེད། ད་དེ་འཛམ་བུ་གླིང་ཚང་མ་འགྲོ་དུས་མི་སོག་པོ་ཡིན་ན་རེད། ང་ཚོ་སུ་ཡིན་ན་དགོས་ཀྱི་རེད། ཡིན་ན་འདི་གཙོ་བོ་བལྟས་ན་འགྲིག་གི་ཡོད་མ་རེད། Гадаад материалын хөгжил нь бол биднэрт одоо олон талын ашигтай байгаа. Материалын хөгжил дээрээ түшиглээд бид нар амар тайван амьдрах, одоо амьдрах нэг шалтгаан бол бүрдэж байгаа. Гэвч энэ бол одоо хамгийн гол чухал зүйл нь бол биш юм аа. སོ་སོ་དཔེར་ན་ནང་ལོགས་ལ་ཡིན་ན་ཨ་ནི་ཀམ་པུ་ཊར་དེ་ཚོ་བྱས། ཊེ་ལི་བི་ཤན་དེ་ཚོ་བྱས། རི་ཕི་རི་ཇི་རེ་ཊར་བྱས། དཔེར་ན་འཕྲུལ་ཆས་མང་ཐག་ཆོད་བྱས་ནས་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་མེད་བསྡད་ན་ཆོ་མི་འདུག་ཨ། Одоо жишээлбэл, бид нар гэртээ одоо баахан одоо зүйлүүдийг, одоо орчин үеийн дэвшилтэт технологи бүгднийг одоо гэртээ тавьчихаад, тэгсэн хэрнээ тэрний дундаа сэтгэл, тэр дундаа сэтгэл санаа нь хямраад амар тайван байж чадахгүй бол гадна талын олон техник технологиуд чинь биднэрт нэмэр болохгүй байгаа биз дээ. ང་ཚོ་མི་ཟེར་མཁན་དེ་འཕྲུལ་ཆས་མ་རེད་བ། འཕྲུལ་ཆས། Яагаад гэвэл бид нар бол робот биш шүү дээ, техник технологи биш шүү дээ, техник биш шүү дээ. ནང་ལོགས་ལ་དཔེ་དེ་སེན་སི་ཊིབ་ཨི་མོ་ཤན་མྱོང་ཚོར་མང་པོ་འདུག་བ། Бидний одоо бидэнд бол одоо маш олон янзын сэтгэл хөдлөлүүд байгаа, мэдрэмж, маш олон зүйлүүд бол биднэрт байгаа. དེ་འདྲ་ཡིན་ཙང་མྱོང་ཚོར་གྱི་སེམས་ཀྱི་ལྟ་སྟངས་དེ་ཚོ་ཧ་གོ་ནས་ ཨ་ནི་མྱོང་ཚོར་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། ད་ཉོན་མོངས་ཟེར་ན་རེད། མྱོང་ཚོར་གནོད་པ་ཅན་དེ་ཚོ་ཉུང་རུ་བཏང་ཡས་དང་སྤང་ཡས། དེ་ནས་མྱོང་ཚོར་ཕན་ཐོགས་ཡོད་དེ་དེ་ཚོ་ཤུགས་ཆེ་རུ་བཏང་ཡས། ད་དེ་ལ་ཆོས་ཉམས་ལེན་ཟེར་གི་རེད། Тийм учраас бид нар өөрсдийн одоо дотоод сэтгэл рүүгээ анхаарал хандуулад одоо олон одоо янзын тэр сэрэг сөрөг муу сэтгэлүүдийг аль аль чадхаараа арилгах хэрэгтэй байна. Тэрний оронд эерэг хандлагуудыг аль чадхаараа хөгжүүлэх хэрэгтэй байна. དཔེར་ན་ད་སོག་པོ་ང་ཐེངས་ཁ་ཐེངས་གཅིག་གཉིས་ཅིག་ཕྱིན་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་དེ་མེད་ན་ངས་གང་ལ་གང་འཚམ་ངོ་ཤེས་ཀྱི་ཡོད། དཔེ་དད་པ་ཆེན་པོ་རེད་ཆོས་ལ། ཡིན་ན་འདི་ཨ་ནི་དཔེ་དེ་གར་བཙན་དགའ་བཙན་དགའ་ཨུ་རིལ་ཨུ་རིལ་ཟེར་རེད་བ། དེ་གཅིག་པུར་གྱི་ཕྱི་ལོགས་དེ་ཕན་གྱི་མ་རེད་བ། ད་དེང་སང་དུས་ཚོད་འགྱུར་ཚར། ད་སློབ་སྦྱོང་ཡོད་པའི་ཐོག་ནས་ད་ནང་ཆོས་དེ་ཤེས་པ་ཅིག་དགོས་རེད། Урд нь Монголд очих үед хэд хэд одоо Монголд очсон, тэгээд Монголд очиод ингээ ажиллаж байхад монголчууд их сүсэг бишрэлтэй хүмүүс байдаг. Маш их сүсэг бишрэлтэй байдаг. Гэвч одоо тэр сүсэг бишрэлтэй улсууд маань юу гэж чинь юу гэхээр зангаа үрэл гээл одоо үрэл хэрэгтэй байна, зангаа хэрэгтэй байна л гэдэг. Одоо яг үнэндээ одоо дотоод утга учирыг ойлгоё гэж одоо төдийл анхаарал хандуулдаггүй. Одоо тэгэхээр цаг үе бол маш их өөрчлөгдөж байна. Энэ цаг үетэй дагсан одоо өөрчлөлтөнд бид нар орох хэрэгтэй. Энэ цаг үед бол бид нар мэдлэг боловсрол дээр суурилсан сүсэг бишрлийг олж авах нь чухал байна. སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཁོ་རང་གིས་ཐུབ་རྣམས་སྡིག་པ་ཆུ་ཡིས་མི་འཁྲུ་ཞིང་། འགྲོ་བའི་ངན་སོང་ཕྱག་གིས་མི་སེལ་ལ། ཉིད་ཀྱི་རྟོགས་པ་གཞན་ལ་སྤོ་མིན་ཏེ། ཆོས་ཉིད་བདེན་པ་བསྟན་པས་གྲོལ་བར་མཛད། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཁྱེད་རང་ཚོའི་སྡིག་པ་ཆུ་ཡིས་བཀྲུ་ཐུབ་ཡས་ཡོད་མ་རེད། ཁྱེད་རང་གི་སྡུག་བསྔལ་དེ་ལག་པས་ཀྱི་འདུག་སེ་ལེན་བཞག་ཡོད་མ་རེད། སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཁོ་རང་ཡོན་ཏན་དེ་ཕར་ཊ་རན་སི་ཕར་བྱེད་ཡས་ཡོད་མ་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་སངས་རྒྱས་བཅོམ་ལྡན་འདས་ཀྱིས་ཆོས་གསུང་ཐུབ་རེད། གཞན་དག་གང་ཡང་བྱེད་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ནི་ཆོས་གསུང་བཞག་ཆོག་དེ་སོ་སོ་སློབ་སྦྱོང་སྦྱངས་ནས་ཨ་ནི་དཀའ་ངལ་དེ་སེལ་དགོས་རེད་ཟེར་གི་འདུག་བ། Тэгээ бурхан багшийн айлдсан сургаал байгаа. Тэгээд бурхан багш юу гэж айлдсан бэ гэхлээр бурхад одоо бусдын одоо зовлон гараараа авахгүй, усаар угаагаад арилгахгүй, өөртөө байгаа хүчин чадал тэр эрдэм мэдлэгийг бусдад ингээ шилжүүлээд өгөх боломж байхгүй. А тэгэхээр бурхад бусдад тэгвэл одоо бурхад бусдад яаж тусалдаг юм бэ гэхлээр зовлонгоос гарах арга замыг зааж одоо тусалж байгаа юм аа. Тэр зовлонгоос гарах арга замыг заахад заасан одоо тэр зүйлийг хувь хүмүүс өөрсдөө мэдэж аваад, ойлгож аваад, тэгээ амьдрал ахуйдаа хэрэгжүүлж ээж одоо зовлонгоос хагацах ёстой юм аа. Ингэж л одоо бурхад бусдад туслаа гэхээс биш одоо бэлэн юм бол ерөөсөө байхгүй, бэлэнчлэх тийм одоо арга зам байхгүй яг. འགྲོ་མགོན་ཆོས་རྒྱལ་འཕགས་པ་སོག་ཡུལ་ལ་ཕེབས་ནས། ཨ་ནི་སོག་པོ་རྒྱལ་པོ་དེ་དྲི་བ་དྲིས་འདུག་བ། ཁྱེད་རང་ཚོའི་ནང་ནས་དེང་སང་མི་སྐད་གྲགས་ཆེ་ཤོས་སུ་རེད། ཟེར་དུས་ཨ་ནི་ཆོས་རྒྱལ་མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ་རེད་ཟེར་ལབ་འདུག་བ། དེ་ག་རེ་བྱས་ནས་རེད། སྐད་གྲགས་ཆེན་པོ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ན། ཁོང་ཚོ་དེ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད། སྤྱན་རས་གཟིགས་དང་འཇམ་དཔལ་དབྱངས་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེ་དེ་ཚོའི་སྤྲུལ་པ་རེད་ཟེར་བྱས་ནས་ནང་ལོགས་ཡོན་ཏན་ཡག་པོ་ཡོད་མཁན་དེ་རྩ་ཆེ་ཤོས་རེད་ཟེར་བྲིས་འདུག་བ། དེ་སོག་པོ་རྒྱལ་པོ་གིས་སྐད་ཆ་དྲིས་རེད་པས། སོག་པོ་རྒྱལ་པོ་གིས་འགྲོ་མགོན་ཆོས་རྒྱལ་འཕགས་པ་ལ་སྐད་ཆ་དྲིས་འདུག་བ། ལགས་སོ་ལགས་སོ། དེང་སང་ཁྱེད་རང་ཚོ་བོད་པའི་ནང་ལ་སྐད་གྲགས་ཆེ་ཤོས་སུ་རེད། ལགས་སོ་ལགས་སོ། ཟེར་ལབ་དུས་ཁོང་གསུམ་པོ་ཆོས་རྒྱལ་མེས་དབོན་རྣམ་གསུམ་རེད། ག་རེ་བྱས་རེད་ཟེར་ན་ཁོང་ཚོ་ཨ་ནི་སྤྱན་རས་གཟིགས་དང་འཇམ་དཔལ་དབྱངས་ཕྱག་ན་རྡོ་རྗེའི་སྤྲུལ་པ་རེད་ཟེར་དུས་ད་དེ་བྱམས་པ་དང་སྙིང་རྗེ་མཐུ་སྟོབས་མཚོན་མཁན་གྱི་འདི་རེད་ཟེར་གོ་རོ། Тэгээд འགྲོ་མགོན་ཆོས་རྒྱལ་འཕགས་པ་གིས་ཆོས་དང་ཐུབ་བསྟན་ཐོགས་མེད་རིགས་མཐུན་མེད་སུ་монголд очсон байна. Монголд очжээ. Тэгэхэд одоо Монголын хаан асуусан байна. Танаа төвдөд одоо алдартай ямар хүмүүс байна вэ гэж асуух үед одоо номд одоо хаан үг одоо гурван хүнийг нэг хэлсэн байна. За, энэ гурван хүн нь бол одоо үнэхээр одоо гайхамшигтай эрдэмтэй гурван хүн байсан. Тэгээ энэ гурван хүнийг хэлсэн байгаа. Тэгээд энэ гурван хүн бол ийм ийм одоо эрдэмтэй учраас төвдөд одоо алдаршсан юм аа гэж одоо хэлсэн гэдэг. Тэгээ эндээс одоо юуг нь ойлгож авах вэ гэхээр хамгийн гол нь дотоод мэдлэг боловсрол, тэр одоо дотоод эрдмийг одоо үнэлж алдартай гэж ингэж тодорхойлж ярьсан байна. དེ་ག་ནང་བཞིན་ཁོ་ལ་དྲི་བ་གཉིས་པ་ཅིག་བཏང་ནས། དེང་སང་ཁྱེད་རང་ཚོ་བོད་པའི་ནང་ལ་ཕོ་རྒོད་པོ་སུ་རེད། ཕོ་རྒོད་པོ་ཟེར་ན་རེད་བ། Very very kind of efficient person སུ་རེད། ལབ་དུས་མི་ལ་རས་པ་རེད་ཟེར་ལན་བརྒྱབ་འདུག་བ། За, тэгээд мөн одоо Монголын хаан бас ахиад асууж, танаа одоо төвдөд хамгийн одоо хичээл зүтгэл гаргасан ийм одоо хүн ямар хүн байна вэ гэж асуух үед Мэл богд гэж хариулсан байна. དེ་དངོས་གནས་ངས་ལན་ཡག་པོ་ཞེ་པོ་བརྒྱབ་ཤག་བསམ་གྱི་འདུག་གང་ཟེར་ན་དངོས་གནས་དྲང་གནས་ཀྱི་ནང་བསམ་བློ་འགྱུར་བ་བཏང་ནས་མི་གཞན་ལ་ཕན་སེམས་བྱེད་མཁན་དོན་དག་དཀའ་ལས་བརྒྱབ་མཁན་དེ་ཚོ་ལ་ད་ཕོ་རྒོད་པོ་ཟེར་འཇོན་པོ་ཟེར་ན་དེ་ལ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད་བ། ད་ལྟ་དེ་མ་གཏོགས་དེའི་སྐབས་ལ་བོད་ལ་ཤུགས་ཆེན་པོ་དེ་འདྲས་མང་པོ་ཡོད་རེད། དཔལ་འབྱོར་ཆེན་པོ་མང་པོ་ཡོད་རེད། དེ་ཚོ་ཕོ་རྒོད་པོ་རེད་ཟེར་ལབ་མི་འདུག་བ། Өнөө одоо тэр үеийн хүмүүс бол тэр үед бол одоо эрх мэдлэгтэй, одоо баян чинээлэг, алдар нэр хүнд, одоо эрх мэдэлтэй маш олон хүмүүс байсан боловч эдгээр хүмүүс дотор одоо төвдүүд дотроос ийм хэдэн хүнийг бол одоо онцгойлж хэлсэн байдаг. За, жишээлбэл одоо Мэл богд гэх юм бол маш хүнд хэцүү нөхцөл байдлаас гарч ирж, одоо бусдын төлөө одоо гэгээрэлд хүрч чадсан, бусдыг одоо аз жаргалтай байлгахын төлөө өөрийгөө одоо ингэж хөгжүүлж чадсан ийм хүмүүс юм аа. Тэгээ энэ хүмүүс бол үнэхээр одоо алдартай хүмүүс байсан гэж одоо хэлсэн гэнэ. ད་སྔོན་མ་ཡིན་ན་དངོས་གནས་སོག་པོ་དེ་ཚོ་སྤྱིར་བཏང་དམག་གི་ཐོག་ནས་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཙམ་མ་ཡིན་པ། རྗེས་མ་བོད་ལ་ནང་ཆོས་སྦྱང་ག་ཡོང་ནས་དཔེ་མ་སྲིད་སོག་པོ་མཁས་པ་ཆེན་པོ། དཔེ་མཁས་པ་ཆེན་པོ་དེ་འདྲ་བྱུང་འདུག་བ། དཔེ་ཆ་ཁ་ཤས་ངས་གིས་ཀློག་མྱོང་རེད་བ། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ད་དེ་ཚོ་དྲན་པ་བྱས་ནས་ང་ཚོ་མི་རབས་གཞོན་པ་ནང་ལ་ད་དངོས་གནས་དྲང་ནས་དེང་སང་གི་ཤེས་ཡོན་ཡོད་བསྡད་མཁན། གནའ་སྔ་མོའི་གི་ནང་ཆོས་ཀྱི་རིག་གཞུང་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཡག་པོ་ཡོད་བསྡད་མཁན་ད་འདི་བཟོ་དགོས་རེད། དཔེ་གལ་ཆེན་པོ་རེད། За, тэгээд мөн одоо монголчууд, Монголд бол одоо олон эрдэмтэд гарсан. Монголын одоо олон эрдэмтэн лам нар одоо зөндөө олон гарсан. Тэгээд тэдний одоо ном зохиосон ном судрыг уншиж үзэх үед үнэхээр одоо гайхамшигтай эрдэмтэд байсан гэдэг нь бол одоо нотлогддог. Би одоо монгол эрдэмтдийн одоо зохиосон ном судрыг одоо олон уншиж судалсан. За, тэгээд монголчуудад бол одоо түүхэн талаас аваад үзэх юм бол ийм одоо гайхамшигтай хүмүүс байсан. А одоо өнөөгийн монголчуудын хувьд гэх юм бол одоо маш олон талын боломж байна. Уламжилт одоо өөрсдийн одоо соёл, уламжилт одоо шашин соёлоо одоо олж авах. За, тэгээд түүний хажуугаар орчин үеийн одоо мэдлэг боловсролыг олж авах. Энэ хоёрыг хослуулж чадах юм бол монголчууд одоо онцгой одоо ийм хүчин чадалтай ийм одоо улсууд болно гэж. དེ་འདྲ་ཡིན་ཙང་དེ་རིང་མི་ཏེ་ལོ་རིན་པོ་ཆེ་དང་ད་འབྲེལ་ཡོད་མང་པོ་ཅིག་གིས་གོ་སྒྲིག་བྱས་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོ་གནད་ཡོད་ཡོན་ཏན་ཡོད་མཁན་མི་མང་པོ་ཅིག་དེ་སླེབས་པ་ང་དཔེ་དགའ་པོ་བྱུང་། За, тийм учраас өнөөдрийн одоо энэ удаагийн одоо энэ семинарыг зохион байгуулж байгаа Дэлүү нутагт болон одоо манай Нарбанчин гэгээн ингээд өөр олон хүмүүс одоо энэ ажлыг одоо зохион байгуулж байна. Тэгээд энийг одоо зохион байгуулад энэ олон хүмүүсийг энд ингэж урьж авчираад ингээд энэ ажлыг одоо зохион байгуулж байгаад би хувьдаа одоо маш их баяртай байна. གཞན་ང་མི་གལ་ཆེན་པོ་དེ་འདྲའི་གང་ཡང་མ་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་བར་ལམ་ཅིག་ནས་མང་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་ཡིག་རྒྱུགས་འབྱོར་འགྲོ་གི་འདུག་དེ་ཟེར་ལབ་དུས་ཏོག་ཙམ་བློ་ཕམ་ཡོང་གི་འདུག། За, тэгээд би одоо Монголын тухай одоо сонссон. Тэгээд Монголд хүмүүс бурхны шашнаа шүтэхээ болиод христийн шашинд орж байна гэдгийг сонсох үед надад тийм нэг харамсах сэтгэл төрсөн. Нэг л нэг тийм харамсалтай, ингээд надад их тийм их тухгүй байсан гэж. ཨ་ཁ། ད་སོ་སོའི་ཕ་མའི་སྐབས་ཀྱི་དཀའ་ལས་དེ་འདྲས་བརྒྱབ་ནས་ཆོས་རྩ་ཆེན་པོ་འདི་རྩ་ཆེན་པོ་ཡིན་པ་འདི་ཤེས་མི་འདུག་ག་བསམ་ནས་ཏོག་ཙམ་བློ་ཕམ་ཡོང་གི་འདུག། Тэгээд үнэхээр одоо энэ бурхны шашны энэ одоо олон мянган жилийн туршид одоо Монголд ингэж хөгжиж, уламжлагдаж, өвлөгдөж, бидний амьдрал ахуй одоо зөндөө олон зүйл шингэсэн ийм одоо үнэ цэнтэй соёл уламжлаа одоо ингэж одоо орхигдуулдаг нь бол одоо маш харамсалтай гэж одоо бодсон гэж. སྤྱིར་བཏང་སོ་སོའི་ཆོས་ག་རེ་བྱས་ན་སོ་སོའི་འདོད་པ་རེད། ངའི་ཡེ་ཤུ་དེ་འདྲའི་སྡུག་ཅག་རེད། དེ་འདྲའི་ངས་ལབ་ཀྱི་མེད་དེ། ཡིན་ན་ང་རང་ཚོ་གི་ཕ་མེས་ནས་སོ་སོ་གི་ལུས་དང་ཤ་ཁྲག་ལ་འདྲེས་བསྡད་མཁན་གྱི་ཆོས། དེ་ཙམ་མ་ཡིན་པ་དེང་སང་འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལོགས་ལ་ད་ནུབ་ཕྱོགས་པའི་གི་ད་ཁྱེད་རང་ཚོ་རྡ་རམ་ས་ལ་བསྡད་ནས་མཐོང་གི་རེད། དཔེ་མཛོད་ཁང་ལ་མར་ཡོང་ན་མཐོང་གི་རེད། ལུང་པ་འདྲ་མི་འདྲ་ཕྱི་རྒྱལ་མགོ་སེར་རེད་བ། ཡེ་ཤུ་ལུང་པ་རེད། མང་པོ་ནང་ཆོས་ལ་ཡིད་འཕྲོག་ནས་ཡོང་གི་འདུག་བ། དེ་འདྲའི་སྐབས་ལ་ང་ཚོ་གཞི་ནས་ཕར་འགྲོ་ན་ཏོག་ཙམ་སྐྱོ་པོ་འདྲ་ཞིག་མཐོང་གི་འདུག། གནས་སྐབས་ཀྱི་ཏོག་ཙམ་དངུལ་འདྲ་བོ་དང་གཅིག། ཨ་ནི་ནང་ཆོས་དེ་ལ་ཏོག་ཙམ་སློབ་སྦྱོང་སྦྱང་དཀའ་ལས་རྒྱབ་དགོས་དུས་དེ་ཨ་ནི་དཀའ་ལས་རྒྱབ་མ་ཐུབ་བྱས་དེ་འདྲ་འགྲོ་ན་དེ་ཏོག་ཙམ་ནོར་འཁྲུལ་ཆེན་པོ་རེད་བསམ་གྱི་འདུག། Тэгээд ерөнхийдөө бол одоо биднэрт өвөг дээдсээс одоо олон зуун жилээр ингэж өвлөгдөж, уламжлагдаж ирсэн энэ одоо шашин бол биднэрт одоо илүү их үнэ цэнтэй байгаа. Зөвхөн одоо энэ бол биднэрт үнэ цэнтэй байгаа зогсохгүй, одоо барууны одоо олон орны улсууд бол бурхны шашинд одоо татагдан орж ирж байна. Энэ хүмүүс одоо дотоо бурхны шашны утга учирыг ингээд ойлгоод ирэхин хэрээр л одоо илүү их сонирхож ирж байна. Та нар өөрсдөө аяндаа ажиглана. Одоо Дарамсалад маш олон одоо гадны улсууд ирдэг. Наа ном одоо доод номын санд очих үед ч гэсэн маш олон хүмүүс одоо энэ бурхны шашныг одоо сонирхож, судалж, бурхны шашны одоо энэ сургаал номлолд одоо татагдаж байна. Ийм үед бид нар энийгээ орхиод тэдний одоо орхиж, тэдний наашаа хөдөлсөн тэр цэг лүү одоо бид нар явж болохгүй. Одоо жоохон жоохон одоо тухайн үедээ одоо нэг жоохон ашиг байж болох юм. Гэвч одоо бид нар хамгийн гол нь одоо өөртөө илүү аль нь илүү ашигтай байна гэдгийг сайн бодох хэрэгтэй байна. Одоо бурхны шашны одоо ном сургаалыг одоо ингэж судлахад жоохон хүндрэлтэй байж магадгүй, энээс нь шантраад, за одоо би энийг ойлгохгүй байна, би мэдэж авч чадахгүй байна гэд ингээд энэс шантраад ингээд холдоод байж болохгүй. Бид нар өөрсдийн одоо хамгийн ойр байгаа энэ одоо соёл уламжлалаа бид нар өөрсдөө одоо эзэмшиж авч хойч үедээ өвлүүлж өгөх нь бол чухал байна. ཨོ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ད་ཉི་མ་རིང་པོ་བྱུང་སོང་། ངལ་གསོ་རྒྱབ་རོགས་གནང་། Өнгөөд өнөөдөр та бүхэнд одоо баярлалаа. Их урт өдөр өнгөрлөө гэсэн.